aşağı yukarı bir 5-6 sene önce Tuğrul Bey'e gelmiştim. İnternet üzerinden buldum o zaman. Sağ olsun bana 2 gün sonra bir diş protezi vermişti o zaman. Şimdi daha çabuk veriyorlar. Ciddi uyku sıkıntılarım vardı, orlama sıkıntım vardı. Onlarla ilgili hemen ilk gün, taktığım gün %85 civarında bir azalma yaşadım. Sonra bu oran %95'lere kadar ulaştı. Bu geçen süre zarfında da şu anda tamamen bu konudan kurtulmuş durumdayım. Herhangi bir hormon falan yok. Çok rahatım. Artık protezde kullanmıyorum işin açığı. Yaşadıklarım bunlardan ibarettir.